Riantukan sané mangkin sampun puniki jangkep pawilangané sampun kadék mawasta mapunah. Sampun wonten nyaluk graha asrama alapi-lapi sané mawasta Mas Somah. Mas Somah arti kata masa umah. Satu rumah membentuk rumah tangga baru. Sampun ngabetin saking manusa saksi, anggota laporan ring buta saksi. Ningsih margi, ningsih lan perdana, tanggal seni banget panggilan. Ratu Dani sareng sami, dalam seni mangkin. Puniki pinaka pekaknyané ngaturang ayah ring Kahyangan Dalem niki. Pekak I Gedé puniki. Wénten ring jero bendésa titiang, mangda prasida nangkilin negepin karmaning ngamargiang sunah manané, indik nanging pamargi pelapané amit pinit puniki. Nah, istri. Mangkin ngamargiang titiang wénten pamedalan di bos. Kilogram sané kelas satu, jero. Taler wantenan pejatian sajangkep nyané. Terus sampun tegah iriki ring awig titiang. Taler nika anggé titiang. Yéning sané ngambil dora désa, nika majalaran antuk banten pejati, taler kategepin antuk beras 25 kilo, dados katepas antuk jinah 400.000 rupiah. Oké. Yuk serahang puniki wargan dané utawi anak alit sané pisaratang titiang jaga jangkepang titiang alaki rabi sareng pianak titiang I Gedé puniki dados ring Siwa Dewara genahang titiang. Mangdané sekala niskala sah dadosnya anak alit ngiring titiang mrika ring panegara Pajang. Nah, titiang kadi atur wau atas nama warga masyarakat utawi keluarga dahating nyuksemayang pesan. Indik kemudahan sané kapica ring keluarga riki, taler ring dané jero bendésa adat riki, suksmaning manah aturang titiang. Titiang sampun mireng prajuru adat, makakalih sampun melepas taler menerima, sampun pada adung, keluarga nénten wénten uladkara. Inggih. Sami sampun pada cuti. Ring rahina galah sané becik niki, titiang madué wargi, Kadék Pindah Suari, jagi kalepas titiang. Nah, wau saking kelian banjar dinas riki sampun nglepas wargin dané sané mawasta Ni Kadék Dewinda Suari. Nah, titiang pastika sampun pacang ngunggahang ring register titiang santukan pacang majangkepan majeng ring warga titiang rika ring Banjar Tanah Sari. Nah, indik punika titiang aturang suksma wau. Nah, ring pinanggal puniki, ring Kamis, 2 Januari 2025, pacang rimen titiang wargan dané kena taler majeng ring Sang Dapati mangda nitinin indik usan puniki mangda ngrereh sané mawasta akta perkawinan punika. Kena taler ping taniki titiang aturang selamat menempuh hidup baru, napi sané kapti mangda prasida kapti punika. Dumugi suéca tiang krama sami kantos paragayan tulisnya kadék kita mapangayan. Punika pengantin bapak. Perkawinan kadék yang pertama kali dan terakhir kali. Kadi benangé sapisan kadék maceleban, jalani napi ja rintangan dalam rumah tangga. Nika jelas ten dados pasahan ané madan suka duka. Di saat suka, di saat berbulan madu suka, nantinya kebelakangan madué raris pasti akan ada dukanya. Hadapi dengan hati yang tenang. kapertama puniki saking manah I Krama Désa ring Panegara Panjan, duaning ragané sareng 600 KK ngancepang puniki mangda langun kagenjang pungkur. Polih dados ragané puniki 10.000, 10.000 puniki satu dan nol, satu purusa, nol punika perdana, pertemuan, tambah bank lan tambah petak, mangda prasida mautang sentana werdi ring benjang pungkur. Nika ten kuatnyané. Nah, ampun kénten niki, ring adat titiang niki, titiang wau, ring bendé santat, ring titiang dinas, niki 5.000 niki pateh ketuanyané. Niki lungsur titiang mangda niki. Nggih. Niki malih 5.000, tadi wayang céng blongan niki pangkat jangan, jangan. Kita bocornya jangan boleh. Niki 5.000 niki ring adat gedé, adat gedé puniki ngaturang ayah taler mangda nénten anak alit banget kabutangan punika. Asapunika pamargin adat titiang nika, kadi atur yang nugrayang jero, mangdané titiang nénten kabaos makta dresta saking nika, duaning pangancep masyarakat titiang sareng 600 KK punika ngancepang anak alit niki mangda langun setuhu. Titiang saking Panegara Panjan ngaturang suksma pisan. Ini kemudahan sané icén jero, ini titiang nglungsur puniki warga druéné punika, nah niki makalarapan anggén nyihnayang sekala-sekala sah dadosné anak alit tunas titiang ring krama désa makasami niki lantarannyané sané patut puniki lan niki pejatiné jero matur suksma pisan. Matur, nyihnayang tresnan gedéné. Terus. Ayu. Jani beli. Beli, beli. Ngiket tresnan ayu ada yang beli. Ngiket tresnan ayu. Kang ayu ini ada cincin kawin. Ini dalam kawin, ini ada cincin kawin. Ngiket tresnan raga jak dua. Ngiket tresnan raga jak dua. Ah, salu jani kurang lagi. Nah, urusan salu itu. Ada mau lucu. Tenang deh. Ya. Iya, cuci tangan. Kalau takut, ayo, makin. Iya. Beli suba nyihnayang. Tresnan beliné tekéning tiang, tiang nrima tresnan beliné. Tiang nrima tresnan beliné. Beliné dumugi. Dumugi. Salawasa beli. Salawasa. Tresna tekéning tiang. Tresna tekéning tiang. Tekéning tiang. Ni maka cihna. Tiang jani nyalukin beli cincin kawin. Tiang ya. Nah. Cihna tresnan tiang mangkin nyalukin beli ali-ali puniki. Nah, tepuk tangan dulu. Ini cincin apa? Ini berusaha nih. Ah, silang, silang. Silang, silang. Oh. Apa sebabnya silang? Ini yang terima. Suksma manah titiang sareng sami saking Sapurau. Suksma. Balangan ten dados belanjan anggén pokok. Oh, bah, nggih, Ibu, suksma. Nah, suksma tiang Bapak nunas ring Bapak. Nah, salam, salam, salam. Nah. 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 Tiang mangkin mapamit. Tiang pamit. Nang daun, tiang rereh yasa, selamat.